abakunzi ba Agateka ndabaramukije cyane amahoro Imana bane namwe sinovuga ibintu byinshi abakunzi banje bankurikirana nawe ndababwira ko ndafise ega nawe amafaranga nawe amafaranga nanje ndamafaranga ujya n'amafaranga rero Imana nyene ibikunze uzona bigeze neza ariko ni Imana tu bijya bagita ubwibone kandi mwino sisi byiza kugira ubwibone kuko ibi bintu tubamo muri ino si byose tuzobisiga cyo wowe uri cyo cyose uzogera igihe ugende rero ukagombye kuba mugufu ukitonda kuko ino si ni danje twubahishe filme Ndundi kuko ndibaza ibinyi namurabona ibintu bidasanzwe naho mwari bwabibone muri sinema Ndundi rero yes wakunze ba Agateka TV, this is Mr. Vibe. Mayona ko naje niteguriye bino birori kuko ni birori bidasanzwe, ni birori ubona biteye igomwe, ni birori ubone yuko tutari bwabone kuva Uburundi bubaho muri filme Ndundi. Utire bino birori twitega iki bino birori twitega ibintu bitatu bikomakomeye. Icambere ni gushira ku mugaragaro ugusohora kw'ifilme bise Urukundo Niki yateguwe n'uruganda bita The Great Nation. Niko fi kurambabara nimbaga kivuze nabi ariko ico ni ikintu cya mbere cyatunezereje cyatumye na Agateka ihaguruka. Ikindi cya kabiri ni award iza gutangwa n'ikigo cha Twafa ni kigo gikora neza mu gusohora amafilme Ndundi. Hanyuma turafise n'ibindi bikorwa bitandukanye muza kubona navyo ako nakabanga. Rero mugumane natwe, turafite abastare batandukanye bagiye baza, turafite abantu ubona yuko bashitse hano nkuko twagiye tubibereka, n'abantu mubone yuko bashitse hano ari benshi cyane kujya ubwuko naho babicarika bigoye. Turafise ivyamamare biza gushika hano twagiye tubona hariho Abeli, turafise na madame wa Abeli ndetse nawe ari muri no filme yasohowe. Turafise ivyamamare nka Soro nabo nyene twamaze kumbe ko bamaze gushika hano ndetse muramaze no kubabona. Turafise Alvera ndetse no mukanya nawe turamuyagira, turaza kumuyagisha. Turafise abantu benshi cyane, turafise na mama Peace yayi nawe nyene turaza kumuyagisha. Bakunzi ba Agateka no hava ndabimarira muri introduction nibagira gushimira uwo bitakagaga Oji, ndagushimiye cyane bana ko ariko bafatira amasanamu ku rwego rumwe rudasanzwe. Uyu ni Mr. Vibe wananye mugumana nanje kandi ndazi yuko mugiye kunezerererwa no kwakira neza bino birori wananye kudukurikirana. Welcome. Urabona ko turi mu kazi ego cyane twagiza. So nikiye cyadukoranije rero kuri uno munsi dufite lancement ya filme yo gusohora umuhungu wacu imwe irabije imbere niyo kugira aho nyine ni sawa gusa umuyaga rero shira rero hariya kibambazi mujyo niyatemba urane bikorwa yuko ntitureka kumakora. Okay, I'm very sorry bafana bacu turabakunda rero naho ni sawa bafana bacu turabakunda. N'umunsi twakoranije na filme nshasha yitwa Urukundo Niki, tuko turasohora umuhungu wacu Fiko ari brother wanje ariko kandi twaturi ko muri Twafa ariko yuguruye company yiwe yitwa The Great Nation. Ego ivyo vyatuzanye sasa muraza kubona ibindi vyinshi safi sana. Kweri ki atari ko haravugwa Twafa ni kubera turiko turasohora Fiko ariko Twafa niyo yabikoze n'umuvyeyi. Iyo nka uri mugira mariage ntazoguma bavuga Bosco bazoguma bavuga wewe Mr. Vibe. Yeah. Papa reka ndagushimire ariko nabahe bantu tuza kubona tutahora tubona muri bose bari mu gisata ca filme nta numwe aza guseba muri kino kintu. Yeah. Naho muri ko muri ruka ariko naguma ndakubaze none. Ego. Urimo muri no film naho nije nayikoze nije nayanditse everything urumva ndi sinkina ariko ibindi nije nabikoze. Okay, nije nayikamera nije nayiditsinze urumva ko ndi tusalimie kidogo. Meze neza cyo mana meze neza. Yeah. Ariko urashaka kubwira abakunzi ba Agateka n'abakunzi ba bino lancement y'Urukundo Niki. So bakunzi bino lancement murabona ko ari film idasanzwe cyane. So timu Mr. Sami turi ngaha. Wow. Yeah, wow.
sister girako ramutse abakunzi ba Yagateke. Ndamukije abakunzi ba Yagateke. Wow. Wowe girako ngiye gusa. So Sami, iyo uje muri bino birori ukabona hari abantu bavuga yuko haba hari amakimbirane. Wowe ibyo bintu uravyemera? Oh, iyo hariho amakimbirane nitware kuba twajenga kubera dukundana n'ubumwe. Wow. Niki kintu rero wokwira abakunzi ba Fiko canke ubwira Fiko kurabana yuko aheruka kuvuka. So Fiko je kintu cyambere no mubwira burya no muri legend man. Wow. Kuba koze lancement nk'iyi amateka. Vraiment saruti. Ibintu biraryoshe cyane. Reka tukushimire papa. You are very smart. You are very smart. Vanilla Vin araberewe sana. Bone uko hano turafite abastare benshi cyane, abastare ubona bamaze kuyishikira, numunezero mwinshi cyane. Urabona ko ari birori biryoshe, urabona ko twabuze aho duhera naho duhereza abengo rabo no mumere mere mama PCI andakubona uri smart, muhera ku maguru araberewe pe, araberewe abanyabisoza ndagene no kukubona papa. Mwashaka ko mutsa abakunzi ba Yagateke Gasindi urekoresha umwanya. Yes, urashaka kuramutsa abakunzi ba Yagateke. Hello Yagateke, abakunzi ba Yagateke mwese ndabayambiriye, ndabakumbuye. Umumero wacu rero n'umusare cyane rwose. Wumva gute ko washitse muri bino? Kuberewe none nawe. Ndiko ndimenyereza ubuke. Ngo ntibicurana za bindi. Yes, bakunzi ba Yagateke TV, urabona yuko Vanilla Vin General namwobewe. Baraberewe, baratagase cyane rwose. Ni bintu none ko nabakobwa sister. Jona mukobwa vema nuko ngomangire mariage. Yampabuye uno mukobwa araberewe cyane rwose. Ndabona Ruvera tugomba tumuyagishe gatoyi, tubwire uko yiyumva kuba yashitse muri no lancement. Reka tumaze tumuramutse gatoyi Ruvera ni Yagateke. Sorry. This is Mr. Vai. Bashaka kuramutsa abakunzi ba Yagateke. Tugira abakunzi ba Yagateke ndabaramukije cyane, amahoro y'Imana bane namwe. Baramudutwaye gatoyi, nta kibazo, tubandanye nino vibe. Ariko sister ni sawa? Uri umufana cyangwa uri muri no film? Ndo umufana. Urakura baraba kamera ni Yagateke ntayuzi. Baramutse rero abakunzi ba Ndabaramukije abakunzi ba Yagateke. Bakunzi ba Yagateke TV tubandanya tunezerwa, ariko Arvera ntasho musaza papa ushaka kuramutsa abakunzi ba Yagateke. Yagateke murabameze neza, ndabakunda cyane mani bahe. Wafatishije muri pakita. Abantu twabyaye abana batugambanira bari bibatse. Yaga n'abakunzi ba Yagateke vraiment. Kuba waje muri no lancement twitegiye ko nawe wowe uri no muri film. No. Warabonye ko kuri afishe sindimo. Kandi congratulation, indirimbo igeze kurema. Thank you. Naje gushigikira turapa. Wow. Hanyuma turanezererwa n'ibikorwa byawe. Urashaka kubwira abakunzi ba Yagateke bakuzi cyane rwose kandi bagukunda. Sinovuga ibintu byinshi, kumbura umunsi umwe nzaza tuganire twisanzure. Jengu mashima na papa se waranyemeye. Umunsi umwe bizokunda. Yego. Urakoze cyane. Papa smash. Reka ndagushimira Ruvera. Murakoze Imana. Urashaka kugira abakunzi bawe baguma gukurikirana mbe ni indirimbo yawe iraryoshe cyane. Ushaka kubwira abakunzi bawe baguma gukurikirana. Abakunzi banje bankurikirana naguma ndababwira ko ndafise indirimbo nasohoye yitwa no mukurahe, mushobora kuja kuyiraba kuri channel yanje ya YouTube mukashigikira. Imana bahumugisha. Ariko anyway duse n'iyindi ndirimbo tugomba gusohora kuba narabibonye twe na Wemanela my manager. Nibaza Imana idufashije mu ndwiza nayo tuzoyisohora. Uraberewe vraiment. You very smart. Uraberewe nakuravye kuva kare. Guhera hasi kuduga gushika ku mutwe uraberewe. Ushaka kubwira abantu abakunzi ba Fiko nigiki wababwira? Ndacho ndabakunda cyane. Wow. Nigiki wabwira abakunzi ba Yagateke? Uramaze kuyumva ndi Yagateke TV. Yeah. Igikorera ko Mario. Yeah. Ndabatse kwikora. Uri umufana wiwe. Yeah. Nigiki wabwira abantu
usanga badakunda filime ndundi? Bon, ikintu cya mbere nubwira abantu badakunda filime ndundi si byiza cyane, ntabwo ari na gato, ahubwo nibayikunde bayumvemo kugira basigikire igihugu cyacu cy'u Burundi n'abakinnyi bacu mu Burundi. Kubera ko ukunda filime ndundi? Kubera icya mbere ni uko igihugu cyacu cy'amavukiro ni mu Burundi, ikigira kabiri ni uko nayumvisemwo, irindi mu maraso nayumvisemwo, ntemberamwo njyana yose mu maberebere. Akazina kawe burya nibagiye kukubaza? Izina ryanje muri filime banzi nka Tatiana, ariko ku mazina y'abavyeyi nitwa iteka. Ubu ni Tatiana? My goodness, uri kibaju. Ndagiye kuba mwena muri no filime uzoba urimo? Oya, muri no filime simbimwo. Naje gushigikira bene data. Hariho n'ikibaju ngaha. Sister, karibu cyane rwose. Uraberewe pe. Murakoze cyane. Uraberewe. Sorry. Abagutumye nza ngaha ndeza kukuvuga witwa gute sister? Nitwa Sami Briana igira neza. Wow. Waje ngaha nk'umuntu tuza kubona muri lancement y'ino filime cyane? Naje ngaha nk'umwe muri Bene Ndavyi Foundation. Bene Ndavyi, histoire yayo ni yihe? La histoire ni ndende cyane, no ivuga kuri ntuze nyawe sinoyimana. Ariko ego. Uhora ukina filime? Nkana? Maze kuboneka muri filime Inkomezi z'agahinda. Hajya warimwo? Wow. Erega mwahindutse. Dushaka kutumenya jusqu'à kuba ushobora kwambarira ibintu nk'ibi bisiguye iki nk'umurundikazi? Ni by'agaciro cyane kuko mu bintu twigishije bwa mbere tukivuka ni imico n'akaranga no gukunda iby'iwanyu. Rero kubona ashobora kwambarira nk'ibi urubanza nkuru ni iby'iteka nuko ari iby'inkoramutima cyane. Umukobwa mwiza nkawe kubera ko utajya mu muziki ndundi ariko ukemera kuza muri bino bintu by'amafilime. Umuntu wese afite impano yiwe kandi uko wewe ukunda ikintu siko nanjye ndagikunda. Rero nimba nirisanze nkunda filime siko nawe ukunda filime. Reka ndagushimire sister. Merci beaucoup. Iki cyo wabwira abakunzi ba Fiko Fiko? Abakunzi ba Fiko Fiko. Reka cyane. Aha twaje kubera muraba agaciro ku Jean kuri cinema ndundi kubona mushaka guseruka nk'abantu cyenya mukaza kubashigikira n'ivy'inkoramutima cyane. Reka twizere namwe yuko muzodutumira mu birori byanyu. Rwose cyane rege ikibazo. Bene Ndavyi Foundation. Wow. Bwira neza muri no filime ukina nkana? muri no filime uzobibona rero ugomba bica habona usigaye uzi kubika ibanga. nahora ndikimenera jewe ndaryoherwa iyo ndakubona muri filime. Kubona abantu bose bakinye filime bifuza gukinana nawe biva he? sinzi ngira nuko norohera bose. Wowe uroroshe rwose? hari ubwo ukeneye kuronka kubo? none nkeneye ndagenda. hari urumva yankeneye nka kugenda kumukinira muri filime. kandi wowe usa n'uwitaho umugabo fresh. ibyo nabyo bije gute ko turi mu bya filime turi mu by'abagabo? none filime woyitaho utitaho umugabo? none bari muri filime bose ni ukuvuga ko abantu bubatse se? oya harimo n'abatubatse. urashavuye? oya ntabwo shavuye. wubatse? ndubatse nyine rukiristo. reka ndagushimira. Fani iramutse abakunzi ba Yakateke yambu cyane rwose. Ngende kwicara ariko mama oya nukuri babwira akajambo. Mwakoze kudushigikira. Ego mama FTV 57 muzomure. Yes, bakunze Yakateke murana ko ari ibintu by'umunezero. Hano ko tunezerewe kuba twashitse hano hantu. Hano ko umubyeyi araberewe cyane rwose. Umubyeyi agiye kwicara mu kibanza cyiza cyane, mu kibanza ubona gitegekanirijwe ibyamamare. Tubona hajya Madame Abel araberewe, tubona Famira Vina araberewe, n'ibintu ubona yuko binezereje cyane. Hari abantu benshi batandukanye bari muri kino kibanza. Uko tugana twegera umusitari wacu Abel nawe n'umusaza. Ibirori bitangura mwumvire, ibirori bitangura saa 9 ariko Abel yashoboye gushika isaha 7. Papa uraberewe papa, uraberewe sana. Uzonyambarire kuri mariage yawe. Nabonye kuri stati yawe upostinga yuko washitse saa 7 ibirori bitangura saa 9.
niki washatse kwigisha abantu basanzwe bakora ibirori nk'ibi bikomakomeye? mu mico yanje ingene ndemwe ndi umuntu nkunda kujana n'umwanya jewe umbwiye saa 9 numva saa 9 umbwiye saa 10 numva saa 10 sindi muri ba bandi bakunda ngo baze abantu buzuye ngo kugira ngo batambuke abantu bose babarabe bijya bagita ubwibone kandi mwino sisi byiza kugira ubwibone kuko ibi bintu tubamo muri ino si byose tuzobisiga cyo wowe uri cyo cyose uzogera igihe ugende rero ukagombye kuba mugufu ukitonda kuko ino si ni danje. Iyo turiko turabona ibirori nk'ibi fiko baramudugije mbena hari izindi mpano witeguye kuduza ku mugaragaro nk'uko babikoze cyane gose ese abana benshi kandi nsanzwe ndi umuvyeyi muzobibona. Wow, nawe hari igisasi duteguriye cyane gose reka tugushimire papa. asante And then uraberewe cyane. Yes, bakunze ba Gato TV nk'uko mubibona ibirori biracabandanya, abantu baraberewe, abamama barapendeje, imipendezo gusa niyo tubona nk'uko mwumva umuziki ko turabandanya na vibe idasanzwe. Turabona ko hari aba DJ bagezweho, biboneka yuko ibintu byiteguriwe ku rwego rudasanzwe. Jewe simpenya no kuganiriza abantu naho baba bari mu bibanza kuko uyu munsi ndaberewe. Mama mbabarira pe. Jewe nemeye ndashika hano hantu kugira ashobore kuganiriza umuntu umwe ku giti. Waravuga ngo nta vibe fisi. Oh, twabonanye. Ina vibe kabisa. So fun. Uraberewe sana. Uraberewe sana. Thank you. Na uraberewe boy. Yes. N'amajambo yavuzwe inyuma ya interview twavuga bashikiriza uriko werekana fiko. Yego. Uyumva gute kuba abantu bagumye bagutera amashuri? Gushima Imana. Imana. Kandi nyene. Twitege iki muri Norance? Nibaza mwamaze ko ari bidasanzwe. Twari tumenyere ko filme ishobora kugira muri ubu buryo. Turabibona na rero n'ubundi murindire byinshi biri imbere kandi byiza. None mbere iyo turiko turabona ibirori nk'ibi hari abantu baca baguma bibaza amafaranga ava hehe? Ega nawe amafaranga. Nawe amafaranga nanje ndamafaranga ujya n'amafaranga. Rero Imana nyene ibikunze uzona bigeze neza. Ariko ni Imana tu. Imana. Kuko Imana imbere imisi yose kwafanira. None atamana ntajeyo. Mama. Nabashimiye cyane. Murakoze cyane Mr. Vibe. Murakoze bayagateke kumane natwe kwishimira imbere. Mr. Vibe afite mariage mu muterere kandi usikera imikashi yawe imikashi 61 211 184. Murabizi ko kugira mariage bitoroshe. Azi ko kugira mariage bitoroshe mu muterere n'ikihe cyatumye dukorana muri kano kazi? Cyatumye dukorana ni lancement officiel ya filme yitwa Urukundo Niki. Ni filme fiko azishoboye gusohokerako avuye muri twafa nk'umukinnyi yigenga afise company yitwa The Great Nation. Yes. Ego kandi tukaba tuza akaza gutangwa award ku mukinnyi w'umunyamwete. Wow. Mama reka ndagushimira kuri none twateye. Murakoze cyane. Kandi twitege ko hari n'ibindi birori bigiye ko. Cyane. Akanya keza umpaye. Merci. Kandi muhezagiye. You are very smart. Yeah, I'm very smart. Thank you very much. Ariko muri mariage yanjye ntavyo kuza wambaye imipira. Bazotwara nizi kamera. Bazotwara nizi kamera. Yeah. Hey, gute none Mr. Vibe? Fresh papa. Long time. No si. Long time sana waramevye gahunda twapanze yabaye amasigara. Marriage papa no komite nayisize yicaye ahantu. Kutanteye iteka yuko muri komite. Uri umubaho. Kandi nazi ngaha nino filme ntiyo gukundira. So tukwitege muri no filme Urukundo Niki. Ego cyane munyitege gose uko ndafise hori dasanzwe. Narakubonye papa. Urahemuka cyangwa urahemukiwe? Ndimwo hose ubu. Naratambikije gato. So iyo ibikorwa nk'ibi biriko birategurwa fiko arasohoye ino bikorwa. Mbega nawe uri muri twafa? Oya je sindi muri twafa gusa ni nabantu dukorana neza. Nabantu akabi kabo ni bon dukorana tubanye neza. Twitege nawe ibikorwa byawe byari.
vuba cyane kandi bafitiye surprise tutarenze mu kwezi k'umunani bagiye kubona smash wariwe mwitege abafana biwanje bafitiye surprise idasanzwe kandi ikomeye cyane. Yes papa, jewe nditeguriye kugusapotinga sawa for anyway nzobana abaye umugabo ho mwabyumvise. Thank you very much. Yeah, thank you also. Yeah. So ubandanye uhezagirwa kandi nizere yuko ino film azoza ari gisasu. So abantu batahora bakubona mu bintu by'urukundo nk'ibi. Oya ubu nabaye Sharukan. Muramuzi Sharukan no mu Buhinde. Malavida viri kwibebisha bisha. Nabaye Sharukan guys. Musanze no film umuntu atazoyira ariko. Oya arahombye vraiment harimo ibyamamare byinshi yari abantu bakura neza sana. N'indimi zose. Mwarabonye aga trailer barekuye. Karibu sana muzoyikunda. C'est sûr. Yeah. Thank you papa. Fiko kuindi shusho mu musengere umushigikire vraiment no brother ntacabaye ntacyo nakabikiwe. So mu musengere kandi mu mushigikira always. Asante. Bakozi ba Gatective nkuko bibona Fiko arashitse. Papa unapendeza sana. Sasa wimba gute kuba abantu bose baje muri bino birori kubera wewe? Ashima Imana. I'm so happy kandi no kuri bagize kuza kushigikira. Yeah. Iyo ubona tuwafa iri kiragushigikira sinova ngaha ntabikubwiye wimba gute papa? Ndagerwa cyane kubera mbashigikiwe n'umugabo akomeye bashigikiwe amande arwande Imana ishigike cyane ariko kandi yarampaye n'abantu babishira mu buryo bashigikira nyine ngaha ku isi bigaragara. Fiko niyihe mbono afise inyuma y'ino film? Inyuma y'ino filme mbona kure ndiko mbona filme ndundi yateye imbere yageze kure ku rundi rwego kuko nivyo nshaka nyine yuko tuja kwindi level. Yes. Icyatumye utegura bino biro? Icyatumye ni kugira ngo cyambere na mbere Imana ihabwe icubahiro. Amen. Icya kabiri nacyo ni kugira ngo twubahishe filme ndundi kuko ndibaza ibinyi namurabona ibintu bidasanzwe naho mwari bwabibone muri sinema ndundi. Rero jewe nahisemo gukora ibishoboka byose narasumye mvunira ko nakaguru kugira ngo nabe yuko nyene twobwira ibintu bitandukanye kandi yes. Uza nambaye idarapo ry'igihugu wabikwiye kuki? Of course jewe ndi Umurundi nubwo ndumubajuru ndumambasaderi w'ijuru navuye mu ijuru ndumwana w'Imana ariko Imana yarashimye ko niburukira muri kino gihugu. Rero si ibintu sinefata minenegwe ndefata ko nigikomeye. Rero ndafite insingano yo guteza imbere igihugu canje biciye mu Imana yashizemo kabisa. Aka live no munsi tukuma turyoheye bose ni ibintu bidasanzwe cyane ibintu bitari bimenyerewe. Aha ni muri The Greatness Company. The Great Nation Company. Ijambere iteguye ni ikoze sinema muraza kurabana filme ni idasanzwe ni ngibi. Fiko inyuma y'ino film hari izindi wateguye? Cyane singeneye kwicara ahubwo ndakeneye gusa abantu bansupportinga banshigikire bame ayo mafaranga kugira ngo nkore n'izindi nziza dukore n'ibindi bintu bikatse bikomeye gusumba ibi. Akabatse kanyuma warasubiye kwandika urukundo niki? Reka nanje sijana yanditse yanze Norasi. Reka ngaruke wenda kubatse nawe urukundo niki? Tubirinde uzabwira bariya muri film. Tukushukuru sana. Asante sana. Baguhere ku maguru. You very smart papa. Uraberewe papa. Fiko yo. Bakunzi ba Gatective mubandanye kunezeranwa natwe kandi turane ko ibintu bitesa sana. ahabona umunezero mwinshi cyane.
bakunzi ba Gatech TV uyu munsi turi kumwe na Gundos papa outfits wamponyoye kagaga ageze gushika hasi siko ageze gushika hasi arabona neza yuko twambaye bien turaberewe. iyo uri kurabona bino bikorwa papa ubibona gute? Mzee je ndashimira cyane kuko bino bintu ubona neza yuko ni bintu sometime tuba dukeneye cyane muri sinema mu gice cy'u Burundi siko turakeneye bino bintu kandi cyane bigiye bitandukanye kubera ko bro turabuze sometime turabuze bino bintu hari gisanga ibaze nk'amasinema y'abategurwa siko amasinema y'abategurwa cyane tukaza turagira mwene ibi bintu sinema yo bigeze ku rundi rwego man wanyina kuri nta interview twakoze na Fapa kara vibe ku rundi rwego rudasa iki gituma rero ubona neza yuko turakeneye yuko abasiniyaste bajya ahantu hamwe bakagira urunani bakavuga ati bana twebwe bakerekana n'urukundo. Umuntu yovuga yuko atarukundo ruriho muri sinema uyo muntu azuba ari ariko warabivuga bigerekana bivuga kugira wumva kamu ndabivuga kugira wumva kamu abavuga yuko Gundos yatamizwe na Tuafa barabesha cyane utamikwa gute uko nagushigikira Tuafa oya je n'umu content creator ndashigikira abantu bose muri sinema yose umusinasti wose nyezi ni lazima yuko ndamushigikira. Gundos ego gira akajambo bwiye abakunzi ba Gatech tugana ku musozi abakunzi ba Gatech TV mumve neza yuko ni byishimo bidasanzwe kuba ariko umuntu wese ataragira subscribe kuri Gatech manumva uyu muntu nyene nta kuntu cyangwa kuri anashe nyene abafise icyaha sometimes urakoze asante sana papa.